Bon, allez, c'est parti. Et donc, mesdames, messieurs, bonjour. Bienvenue à l'Académie des Lettres. Je m'appelle Vincent Darnicot, je suis écrivain et poète. Et voici, je vous présente Isaline Rémy, qui est la fondatrice de l'Académie des Lettres. Donc ça doit faire maintenant 3 ans qu'on se connaît. Plus que ça? À peu près 3 ans. Ah bon. Je crois que ça faisait plus. Ils sont déjà plus d'accord. Alors, donc nous allons vous présenter Auré, qui est un dialogue frontalier que j'ai écrit de mes propres mains. Alors, donc cette lecture se déroulera en 2 parties. Donc il y aura une première partie de lecture. Ensuite, vous aurez droit à 15-20 minutes d'entracte, de pause afin de vous désaltérer, de grignoter quelques petites friandises. Et ensuite, nous reprendrons en beauté et la lecture se conclura par une séance de dédicace. Alors, quelques petits conseils également au passage. Je vous inviterai à mettre vos téléphones sur silencieux. C'est sérieux. Éventuellement, si vous avez des masques et du gel à disposition, voilà, il est recommandé. Donc voilà. De mettre un masque? C'est recommandé, mais bon, voilà. En avoir un, on sait jamais. C'est comme vous avez envie. C'est comme vous avez envie, voilà. Alors, quelques petits mots sur Auré. À l'origine, c'était un projet que j'avais envoyé au collectif L'Incius il y a 2 ans, dont la thématique de cette année-là était frontières. Le projet n'ayant pas abouti, j'ai décidé tout de même de l'écrire. Donc en gros, vous avez un homme qui vit à Binic et une femme qui vit à Étaples-sur-Mer. Et donc, Binic et Étaples-sur-Mer, étant donné le jumelage qui s'est fait, j'ai imaginé trouver entre ces 2 personnages un point de jonction entre ces 2 villes. Bon, sur ce, je vous souhaite bonne lecture. Je viens de m'asseoir sur mon ciel, une chambre de l'Atlantique. De l'autre côté sonne le téléphone en filigrane. Je ne te vois pas venir dans cette maison au creux du monde. J'arrose le vent, la voile de ma cheminée qui ne cesse de flamber sur mon rocher. Je redessine la veine gravée en diagonale, froide et fugueuse, malgré le soleil que je pense attraper une fois sur la terrasse, tranché de marbre indicible qui noie mon fluide. Je me sens disparaître par principe, parmi les colombages où résonnent la mort et le feu, en harmonie avec la jeunesse, en proie à un nuage cloué sur les branches des antennes. Je n'ai plus de pays. Je vis du noir de vie. J'en ai explosé le puzzle. Quoi faire des morceaux? Heureux soient ceux qui fréquentent et jouent du malheur. Lumière, plein de lumière sur le miroir magique, fissuré, aussi bien en mon âme. Le cœur en panne, offert sur les marchés, battant la chamade si solitaire, pour un loup bleu, comme pour un homme des automnes. Qui est ce papillon qui vole et pleure bonheur sur bonheur, de voir se découper l'horizon? Est-ce toi, mon fils, le rat des bibliothèques? Un salaud extraordinaire, dit-on de moi. Décidément, sans assurance, juste un sac de nœuds. Des vaisseaux filandreux échoués entre les murs, effacés de leurs couleurs qui fondent sur mon point de fuite d'enfant au bout du doigt. Primaire des frontières sur le sentier des douaniers qui règne en moi. Je pars, je jette mon trousseau.
j'entends les ultimes cliquetis qui me condamnent la porte de la lune. Et ma voix de ténor du désastre sur mon sol de béton. Un thé de l'écrivaine, à l'écriture sans imaginaire, bien infusé s'il vous plaît. Gardez la mémoire pour l'empereur. La monnaie. Pardon, Hein? la mémoire aussi. Ouais. Gardez la monnaie pour l'empereur. Je boirai l'encre de mon carnet secret en guise de sceau, de pacte d'étoiles, de papillons blancs. Vous qui êtes des sophistes, vous qui touchez du bois sans vous en incorporer l'essence à juste prix des herbes folles, sans parasol ni jardin, je tiens juste des fruits rouges de ton verger dans ma chevelure qui chante de courants comme de vêtements. La frontière de saison jaune, tel le gazon brûlé, par vengeance, j'arrive. Une mouette piaille sur mon épaule, carnassière. Je la chasse d'un mirage mirobolant, d'un revers de main, d'une poignée de terreau et un chevron. En voilà un qui se trace sur les herbes ondulantes du vent marin, puis qu'il prend les ténèbres de ton cœur et les enferme dans une bouteille inassouvie de vide qui éclate en larmes. Je marche en courant, tu cours en marchant, étincelle immobile, poussière de loup rouge à la fourrure disparate qui te réchauffe. La rumeur prétend que tu es ma petite sœur, l'auteur du passage vers l'ailleurs. Mon blason a été destitué de ses médaillons, de ses météorites à chaque fin de mois, tous les samedis aux arrondis, sous les prisons de fumée que je tente désespérément de traverser, de transgresser les balles, le plomb de la honte que je renvoie à Hadès. Personne ne veut m'envoyer un malamute d'Alaska ou un lion blanc, pourquoi pas un glaive de gladiateur, afin de faire tomber les arcs boutants, grandissants, métalliques, dans l'arène. Niara de marée au large. Dans le jardin cloisonné de bois, je vois un homme, assis dans son couloir, vomir une passion sans lendemain. Tu dois me rapprocher d'un seul opuscule, celui de Marguerite Duras, femme de la mer qu'elle décrit telle que l'invisible, derrière les blocs de l'ombre, l'acidité des baies vitrées. Avant de mourir, cet homme était prêt. Nous fuyons tous, paraît-il. Souvenir à l'apogée, au secours les mésanges, mon âme se déchire et les veines de mon framboisier s'effilochent. Tes fruits de Phébus et de la terre glacée qui font plaisir aux humains de pierre pourrissent, sucre empoisonné, par tout le carbone et l'azote des lois sur livre d'or. On ne fait pas croire à l'illusion d'un verger dont la verdoyance ne ment pas au miroir, ne revêtant plus sa douceur. Faudrait-il un orage, une flèche de foudre dans le creux d'une avalanche de lauriers et de bijoux? Demander aux requins ou aux dauphins de se prosterner. Il a trop neigé dans ma maison. Tu ne le crois pas? Tu me laisses périr sous les rayons laser, cisaillant les façades du triomphe. Me voici au sommet du poste frontière, un chemin côtier, vertigineux, un monde à l'envers. Autant regarder dans ton rétroviseur. J'entends lamenter dans mon dos quelqu'un qui déplore l'amour tombé en débris de diamants noirs. Mes yeux se ferment au contact des amertumes autres que ton absence. Pantin du firmament, je comble leurs trous partout, à même le gilet. Il suffit de fermer la porte pour que le silence revienne, que les fantômes s'apaisent, une escorte nécessaire, le voyant d'un phare dans la pesanteur des dunes, les carrés grisés des fenêtres mosaïques de plastique, un signal ensorcelant, vert pour le départ.
J'ai envie de me mettre à nu, de plonger, étant ensanglanté par les lames des ronces, leurs lances, les gouttes de pluie qui prennent flamme, me volent femme et enfant. Qu'on m'aide à retrouver la moitié, l'autre morceau du puzzle que les guerres hurlantes, environnantes, forcent à me couper de toi. Comment parler à une voix qui refuse de taire sa colère, son toboggan de grêlon, domino dans le château? La forteresse est impénétrable, sauf si on en fait tourner le globe terrestre sans trembler. Où se trouve l'émeraude? Cet univers dérobé qui ne scintille plus au ras de l'océan, au fond d'une grotte, golfe clair. J'ai rejeté toute autorité, je l'ai déformée. Rien que pour te mériter, ça ruisselle la souffrance d'être le corps d'une femme où la vie se niche sans arrangement. La dureté des mots ne se mesure pas, elle te débarrasse de toute pudeur. Il n'y a pas d'excuse à trouver, à dénoncer, si un homme en récupère le jus d'un arbre en plein désert. Les strass d'un rêve endormi, quel manque. J'aurais voulu une corde à sauter, rejoindre l'horizon des secrets en suspension, ces bulles de savon de Marseille ou d'Alep, malgré les coutumes, dévaler le cœur renversé sur la pointe de la rougnouse, où mes oreilles s'affolent, où les fleurs grouillent, jaunes et grises, beautés essentielles. Quelle terre où piocher pour un magnolia, une pâquerette, plutôt que le sang? Que c'est fou, ce monde qui nous tend les bras. Toute seconde passée aux côtés de l'inconnu. Tes ailes déployées à échapper au pire. Ne me demande rien à dire tant que tu n'es pas seul. Affronter quelques scènes de films qui détruisent les tilleuls. Les dieux ont-ils la mort dans l'âme? Ont-ils appris la compassion quand la terreur frappe au plaisir du néant? Dans mon versant, la source est à trépas. Je marche dans le dédale des rues, labyrinthe sans fin, ni infini, définitif. Qu'un tigre de Sibérie m'escorte. Les échelles du matin capricieux, tel un nourrisson du soir, se cassent et se réparent. Je dois atteindre la clé. On dit qu'elle est perdue, collée dans l'or, décousue. Mot de passe, le sel qui me revêt de sa couverture blanche m'enlace de ses lianes de paludier, un nid de feuilles dont le rimel découle sur mes pupilles. Tu restes timide? Et moi, avec l'ardeur des pieds. Je tombe de fatigue, les craquelures de mon visage sans âge n'ont besoin de rien. Juste un sourire par-dessus le récif, une proue où les sirènes s'exaltent, rient de tes épices, traînées de météores, d'amarres de sable. Les navires ont des sens, 10 ou 100. Je n'en possède que la quintessence, vu la distance me séparant de ta frontière. Ligne blanche où t'arrêter, jaune, à la prochaine rame. Un train nous attend. J'ai la peur au ventre, la sueur à la bouche. J'arrive à la porte de l'autre côté, l'asphalte qui rougit au bord de la pelouse, tout périt autant pour moi. Au vol d'un rouge-gorge, chevalier de plume qui tend son aile pour signer un pacte. Lequel? Que font les rois? Que les rois font tomber les masques au moindre mensonge. Où es-tu? Je trébuche. Les vagues me happent, me soulèvent d'un coup de voile, bouclier d'épiphanie. Mon amour, la joie n'est pas invincible. Je te remercie de ce chant des impossibles. Ce blé qui dort, doré par la canicule, l'ébullition du corps de garde, prophète et conspirateur entre les fissures et les lierres incisives. Comme les dents qui croquent l'ennui, la viande,
la peau des autres qui te haïssent au tréfonds des oranges vertes appartenant aux pirates. Derrière moi se tient la ville, concentrique dans son désert, son silence, ses antennes qui captent le gris de la vie. Tant que les journaux bouchant les ruelles, grains de papier poussés par le vent, neige de soufre qui enlève la langue maternelle, étouffe ma misère, amour, amante. Même si je persiste à tuer le cristal dans la nuit bleue, dans sa nuit bleue, est-il obligatoire d'être deux? Seulement si le prochain livre que tu déchires, page par page, sans autodafé, te fait renaître chez un ours dépecé de sa fourrure de glace. À toi de choisir. J'aperçois une oriflamme. Propagande. Révolte à l'heure de midi. J'emprunte le corridor. Un nénuphar géant. Radeau de bois flotté, pirogue élevée du phosphore. Minerai qui constitue le film protecteur des cascades tentant la ligne noircie. Parallèle au décor de théâtre, devant le rideau. Le supplice de la vérité, la pâte offerte à l'Éden. Un marché est un marché. Aucun résultat ne se contorsionne à la pulpe des doigts. Une perle simple, un discours. Le contre-jour pointe son nez. Les dessins se détériorent à l'arrière-plan. Même tes contours. J'en saisis ce qui reste de ta silhouette. On ne peut pas continuer comme ça. L'avenir est trop tôt quand on se lève trop tard. C'est désinvolte, ça sous-entend l'existence. Bombe démunie, prête à voir mûrir l'éclipse. Un éclair, un cri, pour que ça cesse. Qui sont ces démineurs du lendemain? L'un d'entre eux pend à une branche, à un songe. Sur le balcon de mon amphithéose, une salamandre à la carapace solide suffoque à travers l'écran de la télévision, crachant ses boules de suie sur le parquet. Je te sens venir. J'ai dépassé le couloir, écarté la faim des spores, des racines d'exil qui ne voient pas revenir la mer. J'entends un concert de doléances, un trop-plein de remboursements, de sentiments. Pouvoir acheter ces dernières sensations n'est pas de refus. Rien n'est plus ou moins gratuit ou fautif. Se frayer une voie en faisant des fredaines n'est pas la meilleure issue. Plutôt recourir à un oracle. Bâtir une citadelle à prix d'or pour un moindre gandin le long de la grive. Galet interlope sur la couleur. Sauter de piton en piton, répit de justesse entre deux feux d'artifice et sentir le frôlement d'un trident de Poséidon. Jouer à la marelle, nostalgique, destructrice, dans cette descente aux enfers, c'est un art mental, de joindre les lisières d'une chevelure au ras du cou. Je transporte mes mémoires, calvaire des trottoirs mouillés du sperme d'un mari désargenté. Je l'ai envoyé à la pointe de mon encre noire, à l'encre si aveuglée par le plateau repas des océans, cette pêche rancobolesque. Toi, sembles-tu sage le demeurer. Quelques failles, quelques aspérités réunies au sein du Nil, emplies du lait maternel parmi les allées du bourg. Tout peut ou ne peut pas servir à rien. Ton pouvoir à prendre dans les mains relève de l'absolu. Sa passation chute au sous-sol des entrailles des jonquilles. Ne soyons pas surpris ni pressés. Sous les néons des comètes brille le granit, les pâturages en façade de savoir-vivre, du lierre en armure sur ta poitrine, un continent détaché de toute limite. Sur quel promontoire ériger ton église inviolable des meurtrières où le meurtre ne te fait pas peur, sauf si le torrent dilue ton absence? Pourquoi souffrir
quand tant de prépondérance s'est exporté sur le dos d'un cheval Pégase. Et ce phare, qui continue à éclairer d'un laser fugitif, ne se rachetant d'aucun crime, qu'en est-il, à part cette sépulture enveloppée de ressacs, sillons, cascades et canyons de lucioles? La quête du loup sur l'aile du vent est imminente. Je le constate entre ces nuages de coton irisés d'aurore boréale en plein crépuscule. J'enfourche mon avion, le ressort des relations libres, de guerre, de paix, de dessous les pavés. Crédit sur crédit à tracter en vie de château comme un python. Papillon dans le ventre, ça rime avec l'autre dimension. C'est la fête, mission accomplie, du bruit des libellules, des peuples nomades, et un passeport noyé dans un fleuve, empêché d'avenir. Liberté d'aimer les fauves de l'adversité, de faire soulever de mon île les paratonnerres éternels, même toi. Ma peau résiste au calcaire des vitres, comme au givre, naissant sur les cils qui portent un billet de 1000 €. À qui je le donnerai? Le mérites-tu? Crois-tu que la gratuité de tes actes peut t'accorder la rédemption? Va-t'en courir la lande, retourner la veste d'Inuit, de fourrure de renard. Je dégringole de la glycine, de roches, de terre, de peupliers. Je fais tituber des colosses aux épaules d'argent facilement à vendre. Je peux t'aimer? Réclame le pardon sur ton périple périphérique, matériau fossile qui transperce le brut de ton sourire. Reviens de tes terres battues, détruis toutes les frontières, et tu seras quand même. Fin de la première partie. La première partie.